প্ৰিয় দৰ্শক, এই ভিডিঅ'টিত মই আপোনালোকক আহি থকা হাই ছেকেণ্ডেৰী আৰু হাই স্কুল টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজিৰ কেইটামান প্ৰশ্ন ডিছকাছ কৰিম আৰু আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত পেডাগজিৰ এটি অভিন্ন অংগ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ লগত জড়িত MCQs ডিছকাছ কৰিম। যদি আপোনালোকে প্ৰতিটো টপিকৰ লগত জড়িত স্পেচিয়েলি GT আৰু PGT টেটৰ বাবে বনোৱা পেডাগজিৰ লগত জড়িত MCQs PDF নোট যদি কিনিব বিচাৰিছে তেতিয়াহ'লে মোৰ কমিউনিটি যিটো টেব ইউটিউবৰ তাত সেইটো উপলব্ধ আছে। তাত কেনেকৈ কিনিব পাৰি আপোনালোকে তাত পাই যাব সেইটো। আৰু আপোনালোকে প্ৰতিটো বিষয়ৰে প্ৰায় প্ৰতিটো টপিকৰে প্ৰায় 200ৰো অধিক MCQs পাব। যদি আপোনালোকে ইচ্ছুক তেতিয়া ল'ব, নহ'লে নিজা সেল্ফ ষ্টাডি কৰিলে হ'ব। গতিকে আৰম্ভ কৰোঁ। হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী ফ'কাছ অফ এ কনষ্ট্ৰাক্টিভিষ্ট লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্ট? তলৰ কোনটো কনষ্ট্ৰাক্টিভিষ্ট লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ প্ৰাইমেৰী ফ'কাছ হয়? মেমৰাইজেশ্যন অফ ফেক্টছ, পেছিভ লাৰ্ণিং নে ষ্টুডেণ্ট চেণ্টাৰ্ড এণ্ড এক্টিভ লাৰ্ণিং নে টিচাৰ লেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন? শুদ্ধ উত্তৰ ষ্টুডেণ্ট চেণ্টাৰ্ড এণ্ড এক্টিভ লাৰ্ণিং। Next, which of the following strategies is essential for creating an inclusive classroom? তলৰ কোনটো কৌশল দৰকাৰ হয় যদি আমি ইনক্লুচিভ ক্লাছৰুম সৃষ্টি কৰোঁ? Assigning the same task to all students, ignoring cultural differences, differentiating instruction based on students' needs, discouraging collaboration. শুদ্ধ উত্তৰ differentiating instruction based on students' needs. Next, in the context of classroom management, the term positive reinforcement means what? যদি আমি ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ প্ৰসংগত কথা কওঁ তেতিয়াহ'লে পজিটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট এই শব্দটোৱে কি বুজায়? এই বাক্যটোৱে পানিছিং আনডিজাইৰেবল বিহেভিয়াৰ, ইগনৰিং নিগেটিভ বিহেভিয়াৰ, ৰিৱাৰ্ডিং ডিজাইৰেবল বিহেভিয়াৰ নে ইউজিং নিগেটিভ ফিডবেক? শুদ্ধ উত্তৰ ৰিৱাৰ্ডিং ডিজাইৰেবল বিহেভিয়াৰ। Next, a learning environment that promotes inquiry and exploration is based on which educational approach? এনে এটা লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্ট য'ত ইনকুৱাৰী আৰু এক্সপ্লৰেশ্যনক প্ৰমোট কৰা হয়, সেইটো কেনেধৰণৰ এডুকেশ্যনেল এপ্ৰ'চ? বিহেভিয়ৰিজম, কনষ্ট্ৰাক্টিভিজম, ট্ৰেডিশ্যনেলিজম, ষ্ট্ৰাকচাৰেলিজম? শুদ্ধ উত্তৰ কনষ্ট্ৰাক্টিভিজম। নেক্সট, which of the following is not a characteristic of an effective learning environment? তলৰ কোনটো ইফেক্টিভ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ এটা বৈশিষ্ট্য নহয়? ক্লিয়াৰ ৰুলছ এণ্ড এক্সপেক্টেশ্যনছ, কলাবৰেটিভ এক্টিভিটিজ, ফ'কাছ অন ৰট লাৰ্ণিং, ফ্লেক্সিবিলিটি টু এডেপ্ট টু ষ্টুডেণ্টছ নিডছ? শুদ্ধ উত্তৰ ফ'কাছ অন ৰট লাৰ্ণিং। মুখস্থ বিদ্যাত যদি ফ'কাছ কৰে সেয়া ইফেক্টিভ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ বৈশিষ্ট্য নহয়। নেক্সট, which pedagogy is best suited for enhancing critical thinking skill? তলৰ কোনটো পেডাগজি ক্ৰিটিকেল থিংকিং স্কিলক বঢ়াবৰ বাবে খুব ভাল? লেকচাৰ বেছড টিচিং, প্ৰজেক্ট বেছড লাৰ্ণিং, মেমৰাইজেশ্যন টেকনিক্স নে পানিছমেণ্ট ড্ৰিভেন লাৰ্ণিং? শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰজেক্ট বেছড লাৰ্ণিং। নেক্সট, হোৱাট ডাজ দ্য টাৰ্ম স্কেফল্ডিং ইন এডুকেশ্যন ৰেফাৰ টু? এই শব্দটো চাগে আপোনালোকে প্ৰায় শুনিছে আৰু বহুত আমি MCQ ইয়াৰ লগত জড়িত ডিছকাছ কৰিছোঁ। গতিকে স্কেফল্ডিঙে টাৰ্মটো শিক্ষাত কি বুজায়? বিল্ডিং পাৰ্মানেণ্ট ষ্ট্ৰাকচাৰ্ছ ইন ক্লাছৰুমছ, gradual support provided to students to achieve learning goals, removing all forms of assistance, repeating the same content for clarity? শুদ্ধ উত্তৰ gradual support provided to students to achieve learning goals. Next, which of the following best describes experiential learning? তলৰ কোনটো experiential learningক ভালকৈ বৰ্ণনা কৰিছে? Learning through lectures, learning by doing, learning by reading alone, learning by memorizing, learning by doing? শুদ্ধ উত্তৰ। Next, a teacher wants to evaluate higher order thinking skills. Which appropriate? এজন শিক্ষকে যদি ষ্টুডেণ্টৰ মাজত থকা হায়াৰ অৰ্ডাৰ থিংকিং স্কিলক জুখিব বিচাৰিছে, মূল্যায়ন কৰিব বিচাৰিছে, তলৰ কোনটো উপযুক্ত হ'ব? ট্ৰু/ফল্ছ টেষ্ট, এছে ৰাইটিং, মেটচিং টাইপ কুৱেশ্যনছ, ফিল ইন দ্য ব্লেংক কুৱেশ্যনছ? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এছে ৰাইটিং। নেক্সট, হোৱাট ইজ দ্য ৰোল অফ ফিডবেক ইন এ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্ট? লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টত ফিডবেকৰ ভূমিকা কি?
to criticize the student, to guide and improve learning, to increase teacher dominance, to measure memorization. শুদ্ধ উত্তৰ to guide and improve learning. Next, which of the following best promotes active learning? তলৰ কোনটো active learning খুব ভালকৈ promote কৰে? Group discussions, listening to lectures, copying notes from the board, watching a recorded video. শুদ্ধ উত্তৰ group discussion to. Next, what is the aim of formative assessment? Formative assessment কিয় কৰা হয়? Assigning final grades, identifying areas for improvement during learning process, comparing students' performance with peers, determining eligibility for certification. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব identifying areas for improvement during the learning process. Next, which of the following is an example of a democratic learning environment? তলৰ কোনটো গণতান্ত্ৰিক learning environment এটা উদাহৰণ হয়? The teacher makes all decisions unilaterally. Students collaborate in setting classroom rules. Strict adherence to preset rules. Focus on individual competition only. শুদ্ধ উত্তৰ students collaborate in setting classroom rules. Next, what is the teacher's role in a flipped classroom model? Flipped classroom modelত শিক্ষকৰ ভূমিকা কি? Deliver lectures during class time, facilitate discussions and activities during class, focus only on assessing students, avoid interacting with students. শুদ্ধ উত্তৰ facilitate discussions and activities during class. Next, which theory emphasizes that learning occurs through interaction with others in a social context? তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে এইটো কথা গুৰুত্ব দিয়ে যে লাৰ্নিং আমি ইণ্টাৰেকশ্যন কৰি বেলেগৰ লগত সামাজিক প্ৰসংগত তেতিয়াহে হয়? বিহেভিয়ৰিজম, কগনিটিভিজম, social constructivism নে হিউমেনিজম? social constructivism. Next, what is an essential component of an effective learning environment? Effective learning environment তলৰ কোনটো আৱশ্যকীয় কম্পোনেণ্ট হয়, অংগ হয়? Strict discipline without flexibility, opportunities for students to ask questions and explore ideas, sole reliance on textbooks, teacher-centered teaching methods. শুদ্ধ উত্তৰ opportunities for students to ask questions and explore ideas. Next, in Bloom's taxonomy, which level focuses on the ability to judge the value of materials or method? Bloom's taxonomy মতে তলৰ কোনটো লেভেল এইটো কথাত ফোকাস কৰে য'ত যিকোনো ষ্টুডেণ্টৰ এবিলিটি আছে নে নাই যিকোনো মেথড বা বস্তু ভ্যালুটো বুজি পাইছে নাই তাক মানে চাবলৈ. Understanding, application, evaluation, analysis, evaluation. Next, a teacher integrates storytelling into a math lesson to explain a concept. This approach is an example of what? এজন শিক্ষকে গণিত শিকাবলৈ কাহিনীৰ মানে সহায় লয় যাতে ভালকৈ বুজি পায়. গতিকে এইটো কিহৰ উদাহৰণ হ'ব? Multidisciplinary learning, rote memorization, passive learning, punishment driven learning. Multidisciplinary learning হ'ব. Next, which of the following is an example of intrinsic motivation in learning? তলৰ কোনটো intrinsic motivation in learning or উদাহৰণ হয়? A student studies to win a prize. A student learns because they enjoy gaining new knowledge. A student works hard to avoid punishment. A student completes homework because of peer pressure. শুদ্ধ উত্তৰ a student learns because they enjoy gaining new knowledge. Next, what is differentiated instruction? Differentiated instruction কি হয়? Teaching all students with the same methods, adapting teaching strategies to meet the diverse needs of students, segregating students based on their abilities, allowing only advanced learners to participate. শুদ্ধ উত্তৰ adapting teaching strategies to meet the diverse needs of students. Next, in a collaborative classroom, the teacher's primary role is to what? Collaborative classroomত শিক্ষকৰ ভূমিকাটো কি থাকে? মুখ্য ভূমিকা. Dictate the learning process, facilitate and guide group activities, focus only on individual work, maintain strict classroom rules. শুদ্ধ উত্তৰ facilitate and guide group activities. Next, what is the key characteristic of project-based learning? Project-based learning এটা মুখ্য বৈশিষ্ট্য কি? Focus on standardized tests, completing isolated worksheets, solving real-world problems through active exploration, memorizing facts for exams. Solving real-world problems through active exploration. শুদ্ধ উত্তৰ. Next, a constructivist teacher is likely to what? এজন constructivist teacher কি কৰিব?
provide ready-made solutions to students, encourage students to discover knowledge themselves, avoid the use of technology, rely solely on traditional methods of teaching. শুদ্ধ উত্তৰ encourage students to discover knowledge themselves. Next, the best way to ensure long-term retention of information in student is to what? যদি আমি ষ্টুডেণ্টৰ মনত ইনফৰমেশ্যনটো যাতে বহুত বেছি দেৰিলৈকে থাকে তাৰ কাৰণে আমি কি কৰিব লাগে? Repeat the content multiple times without context, connect new information to prior knowledge and experiences, focus only on theoretical concepts, use rote memorization, connect new information to prior knowledge and experiences. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব মানে যিটো অলৰেডি নলেজ আপোনাৰ আছেই এক্সপিৰিয়েঞ্চ আছেই তাৰ লগত কানেক্ট কৰা. Next, which of the following classroom activities supports the development of a critical thinking? তলৰ কোনটো classroom activity-এ critical thinking development সহায় কৰে? Memorizing definitions, participating in debates, copying answers from the board, watching a documentary passively, participating in debates. Next, what does learning by doing primarily emphasize? Learning by doing a কি কথাত গুৰুত্ব দিয়ে? Passive observation, experiential learning, memorizing content, strict adherence to rules, experiential learning হ'ব. Next, which of the following practices fosters critical thinking in student? তলৰ কোনটো প্ৰেক্টিছ ষ্টুডেণ্টৰ মাজত ক্ৰিটিকেল থিংকিং বঢ়াই দিয়ে? Encouraging rote memorization, asking open-ended questions, avoiding group discussions, limiting exposure to diverse viewpoints. শুদ্ধ উত্তৰ asking open-ended questions. Next, in an effective learning environment, which is a key role of the teacher? Effective learning environment শিক্ষকৰ কি ভূমিকা থাকে? Solely delivering lectures, acting as a guide and facilitator, dictating every aspect of the classroom, enforcing strict rules without flexibility, acting as a guide and facilitator. Which learning style is characterized by a preference for hands-on activities? তলৰ কোনটো লাৰ্নিং ষ্টাইলৰ এটো বৈশিষ্ট্য হয় য'ত hands-on activities-টো বেছি প্ৰিফাৰ কৰা হয়? Auditory, visual, kinesthetic বা verbal? Kinesthetic শুদ্ধ উত্তৰ. Next, a teacher wants to encourage collaborative learning. Which of the following activities is best suited for this purpose? এজন শিক্ষকে যদি collaborative learning গুৰুত্ব দিয়ে তেতিয়াহ'লে তলৰ কোনটো উদ্দেশ্য মানে কোনটো এক্টিভিটি ভাল হ'ব এই উদ্দেশ্যৰ বাবে? Silent reading, individual quizzes, group projects, watching videos independently, group projects শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which classroom approach is most effective for addressing diverse student needs? যদি আমি এটা ক্লাছৰুমৰ কথা কওঁ য'ত বিভিন্ন ধৰণৰ ষ্টুডেণ্ট আছে আৰু থাকেই তাত আমি সিহঁতক ভাল এটা স্কিল দিবলৈ কোনটো এপ্ৰ'চ ল'ম? ইউনিফৰ্ম টিচিং মেথডছ, ডিফাৰেঞ্চিয়েটেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন, ফ'কাছিং অনলি অন হাই এচিভাৰ্ছ, ইগনৰিং লাৰ্নিং ডিফাৰেঞ্চেছ, ডিফাৰেঞ্চিয়েটেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ. নেক্সট, হোৱাট ডাজ এ লাৰ্নাৰ চেণ্টাৰ্ড এনভাইৰনমেণ্ট প্ৰায়ৰিটাইজ? লাৰ্নাৰ চেণ্টাৰ্ড এনভাইৰনমেণ্টে কি গুৰুত্ব দিয়ে মানে কি হওক ভাল পায়? টিচাৰ্ছ কণ্ট্ৰল অভাৰ লাৰ্নিং, ষ্টুডেণ্টছ এক্টিভ পাৰ্টিচিপেশ্যন এণ্ড এংগেজমেণ্ট, এম্ফেচাইজ অন ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টেষ্টিং, কমপ্লিশ্যন অফ ৰিজিড চিলেবাছ, ষ্টুডেণ্টছ এক্টিভ পাৰ্টিচিপেণ্ট শুদ্ধ উত্তৰ. গতিকে নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ. একৰ্ডিং টু বিহটস্কি, হোৱাট ইজ জ'ন অফ প্ৰক্সিমেল ডেভেলপমেণ্ট? ZPD মানে কি? ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ. দ্য গেপ বিটুইন what learners can do independently and what they can achieve with guidance. Next, what is the primary purpose of summative assessment? Summative assessment or purpose to ki? To measure cumulative learning at the end of an instruction period. Next, which of the following best reflects inquiry-based learning? Inquiry-based learning তলৰ কোনটোত প্ৰতিফলিত হয়? শুদ্ধ উত্তৰ encouraging students to ask questions and investigate solutions. Next, what does reflective teaching involve? ৰিফ্লেক্টিভ টিচিং ইনভলভত কি কি বস্তু সোমাই থাকে? এনালাইজিং এণ্ড ইম্প্ৰুভিং ওৱানছ টিচিং প্ৰেক্টিচেছ. উইচ মেথড ইজ মষ্ট চুইটেবল ফৰ ফষ্টাৰিং ক্ৰিয়েটিভিটি ইন ষ্টুডেণ্ট? ষ্টুডেণ্টৰ মাজত যদি ক্ৰিয়েটিভিটি বঢ়াব বিচাৰোঁ তেতিয়া তলৰ কোনটো মেথড কামত আহে? প্ৰব্লেম ছলভিং এক্টিভিটিজ. ইন পেডাগজি, হোৱাট ডাজ পিয়াৰ লাৰ্ণিং মিন? পিয়াৰ লাৰ্ণিং কি হয়? শুদ্ধ উত্তৰ জানে আপোনালোকে লাৰ্ণিং থ্ৰু ইণ্টাৰেকশ্যন এণ্ড কলাবৰেশ্যন উইথ ক্লাছমেটছ. Which principle is central to differentiated instruction? Differentiated instructionৰ বাবে তলৰ কোনটো নীতি কেন্দ্ৰীয় হয় মানে মেইন হয়? Tailoring instruction to individual students' abilities and interests. Which is a characteristic of a flipped classroom? Flipped classroomৰ তলৰ কোনটো বৈশিষ্ট্য হয়? Students learn content at home and engage in activities during class.